Bueno, mi nombre es Diego Jaramillo y en este momento lo que voy a proceder a explicar es el proceso de auscultación torácica en el examen físico. Para esto vamos a utilizar un estetoscopio y previamente haber realizado una asepsia correcta de manos, informar al paciente sobre lo que se le va a hacer y solicitarle que se retire la camiseta para que pueda tener sobre todo el tórax anterior y posterior al descubierto. Por favor, retírese. Una vez que el paciente se retire su camiseta, tenemos que solicitarle que tosa una o dos veces. Tosa, por favor. Esto lo que va a hacer es despejar la vía aérea si es que tiene alguna obstrucción o mucosa para que no haya ninguna alteración. Y el porqué de que se retire la camiseta o saco es porque la tela altera el ruido y podemos hacer un mal diagnóstico. Los 4 ruidos respiratorios normales son los vesiculares, broncovesiculares, bronquiales y los traqueales, cada uno con una intensidad, tono y duración variada. Y esas son las características de cada ruido. Entonces comencemos. Nos colocamos el estetoscopio y para poder escuchar los ruidos vesiculares lo que vamos a hacer es solicitarle al paciente que inhale y exhale y luego les daré las características del ruido. Estos ruidos los vamos a tomar en la parte posterior del paciente, ya sea en el pulmón derecho o en el pulmón izquierdo. En el examen físico tenemos que hacerlos de ambos lados. Por favor, inspire y expire. Ya. Por favor, inspire y expire. En este caso, los ruidos del paciente son normales porque tienen una intensidad baja, un tono bajo y la inspiración dura más que la expiración. Por otro lado, tenemos a los ruidos broncovesiculares. Estos ruidos los vamos a poder auscultar en dos lugares. El primero es en la mitad de las escápulas, en la parte posterior, y el segundo va a ser entre el primero y segundo espacio intercostal de la parte anterior, es decir, aquí. Y le solicitamos al paciente de igual forma, inspire y exhale. Inspire y exhale. En estos ruidos vamos a tener una intensidad intermedia, un tono medio y una duración intermedia, de igual forma. Así, para terminar, tenemos a los ruidos bronquiales. Los ruidos bronquiales los vamos a medir en el manubrio del esternón, en la parte anterior, aquí. De igual forma, le solicitamos al paciente inspirar y exhalar. En estos, la duración va a ser más en la expiración que en la inspiración. El tono va a ser alto y la intensidad va a ser de igual forma relativamente alta. Finalmente tenemos los ruidos traqueales, que obviamente los vamos a tomar en la tráquea. Le solicitamos al paciente inspirar y expirar. Una vez que el paciente lo realizó, vamos a darnos cuenta que los ruidos inspiratorios y expiratorios son casi de la misma equivalencia. La intensidad va a ser muy alta y el tono va a ser relativamente alto. En caso de que nosotros al momento de hacer la auscultación de los ruidos respiratorios escuchamos sonidos anormales, estos sonidos anormales se van a clasificar en estertores, sibilancias, roncos y estertores secos, cada uno con su característica distintiva. Por ejemplo, las sibilancias van a ser guiadas hacia un chillido, el roncus obviamente hacia la ronquera. Los estertores van a ser como puntos en el tiempo clasificados en finos y gruesos, cada uno con sus características. Para nosotros terminar de valorar estos ruidos accesorios, hacemos la prueba del habla del paciente. Por ejemplo, le podemos decir que diga 1, le podemos que diga 99 en voz alta y que susurre 99. Y esto finalizaría y nos daría un diagnóstico diferencial de cuál podría ser la patología que el paciente está presentando en ese momento.